Fit dan grenn, Sidney Pierre. Bonzour lezami Facebook, bonzour Lil Moris. Zordi nou dimans 9 out 2026. Ena de trwa zour, wit zour, setadir le 1er out, ti fer enn video intitile Sidney Pierre ena grenn. E sa se konsern so vot lor, kouma sa apel, National Pension Bill, right, ki li finn, li sel depite ki ti vot non pou sa bill. E mo ti felisit li parski mo dir, pou fer enn zafer koumsa, ou bizin ena grenn. E mo ti dir ki li ena grenn, li ena grenn 10 kilo sakenn. Abe, pa'nn bizin tarde, right, ant le 1er out e le merkredi swivan, right, e kot nou trouv misie Sidney Pierre inn tenir enn konferans de pres. E an atandan, le Premie Minis finn revok li kom Junior Minister du gouvernman o tourism. Ah! Hein? Alor, toutswit apre, inn fer enn konferans de pres, hein, pou explik so ka, kouma dire lot. Hein? Dan sa konferans de pres la, ki nou'nn trouve, nou pa kone ki'nn pase ant le 1er out ek sa merkredi, mo krwar, 3, 4 out, ti pa ki ete apre la, hein, kot li ti vini la, fer so konferans de pres, inn asize, inn tale lor so fotey, li fer enn konferans de pres, alor ki tou dimoun ti ena bann expectations ki Sidney Pierre avek so de grenn 10 kilo sakenn, right, ti pou kas enn gran pake. Right, ti pou vini, right, kouma dir King Kong. Zot konn King Kong, sa bel goril ki rantre, mars lor bann batiman lotel, li kraz partou. Abe, tou dimoun ti pe expect avek de grenn de 10 kilo, nou ti pou gagn le King Kong version Sidney Pierre, ki ti pou vini apre, ti pou, kouma dire Jeremy Gamster, ti pou kraz baraz. Abe, tel ne fut pas le cas. Hein? Alor ki leksitasion ete gran, ti anons konferans de pres, tousala, tou dimoun inn bode, anfin, tou dimoun ki konserne e ki swiv laktialite politik, ti'nn bode pou ekoute ki ena pou dir. Ki'nn pase ant so demision ek so konferans de pres, nou pa kone ki li'nn fer. Alor, li'nn fer enn konferans de pres, hein? Alor ki dan le zour, non, kelke semenn avan sa zafer dan parlman kot li ti vot non la, li ti dir ki si ena pou al lot kote, setadir kote lopozision, pa kote gouvernman, kote lopozision, pa vedir dan lopozision, me kote bann depite disidan e ki pa dan gouvernman asize, si ena pou al lot kote, li pou ale. E se enn tipe dan sa mouvans la ki tou dimoun ti pe atann kone ki li pou fer. Ebien, Sidney Pierre inn gagn fit dan grenn. Inpe kouma dir, kone bann boul ki inn gagn fit la, right? E, oubien loto inn gagn fit dan larou, right? E grenn inn ramase. Be nou, nou pa ti kone, nou, nou ti krwar ki, kouma dir, dan sa de grenn 10 kilo sakenn la, Sidney Pierre ti ena, li ti an lasie, right? Bann lasie mari la, right? Kot to pa kraz sa, bon avini. Non, dan grenn Sidney Pierre, right, ti ena ler, sete di vid. Kouma Ramgoolam inn pik so pake, Sidney Pierre, right, finn bez koumsa mem. Okenn reaksion, anfin, ti ena reaksion, me bann reaksion ki kontrer a seki tou dimoun ti pe atann. Setadir, kouma li ti dir limem, si ena pou al lot kote, li pou ale, tou dimoun ti pe atann ki li pou kit le ran di gouvernman e li pou al asiz kote lopozision. Inpe kouma misie Franco Quirin ti'nn fer, kan li ti kit MMM, e li pa ti sorti dan MMM, oubien MMM ti'nn, kouma dir, inn fer li ale di MMM, right? Li'nn al asiz lot kote kouma indepandan. Ziska zordi, li koumsa. Parey kouma Bérenger, e per e fi, avek Chetan Baboolal, ti kit leran di gouvernman, inn al asiz dan lopozision, abe, tou dimoun ti pe expect ki misie Sidney Pierre ti pou fer lamem soz. Hein? Kan ou pa'nn dakor avek enn kiksoz ki gouvernman pe fer, enn lalwa ki li pe amene, be, ninport ki dimoun ki inn fer CPE dan lekol ZEP, kone ki lasoz ki vinn zis apre, se ki ou sorti ou al lot kote. Mem mie, right? Tou dimoun ki pe expect ki Sidney Pierre pou kit le Parti Travayis. Right? Si Ramgoolam finn revok li antan ki minis, antan ki junior minister di tourism, Ramgoolam pa finn pran ledevan pou fer li e revok li o sin di Parti Travayis, kom manm di Parti Travayis. Ramgoolam inn les sa ouver. Right? Me kan ou ti vini avek ou grenn 10 kilo sak kote, hein? E ki ou pe vini, ou pe kraz baraz, kouma dire Jeremy Gamster. Alor, pou seki pa kone, Jeremy Gamster, se enn santer, enn santer, hein? Li fer sa zafer, kraz baraz. Abe, tou dimoun ti expect ki Sidney Pierre, King Kong, pou vini ek so de grenn, pou kraz partou. Li ale, li al lot kote, li kit Travayis, li dir, "Mo pis ar zot, right? Mwa, mo al lot kote, parski mo ena bann valer, mo ena mo bann soz, konviksion, be, mo pa pou kapav avek sa gouvernman la. Dotan plis ki mo finn vot kont, mo finn dir mo pa soutenir seki sa gouvernman la fer." Ou pa kapav, ou enn depite, mem si ou'nn eli sou labannier di Parti Travayis, abe, ou kont enn kouyonad e ou kontigne res laba mem, e savedir ou solider ar li avek tou sa bann lezot kaka ki'nn fane dan sa finance bill la, e tou sa bann erer ki li pe fer depi 2 an edmi. Non. Sidney Pierre, de grenn finn pike, pa ti ena lasie ladan, ti ena ler. Inpe kouma bann balon ki ou gonfle, right? E met delo ladan, kouma ou trouv li anpandan koumsa, ler ou pik li koumsa, nepli ena dilo. Se exakteman seki inn arive. Alor, Sidney Pierre, dan so konferans de pres, finn rakont nou enn ta zistwar. An fin de kont, on découvre que c'est un narcissique, hein? Inpe kouma tou lezot, inpe kouma Badin, koumsa. Hein? Moi, je, moi, je, je, hein? Inpe kouma Kougan Parapen, tousala, right? Ou kone, ena enn grap narsisik dan parlman. Sa, Shakeel Mohamed, par exanp, right? Alor donk, zot vini, zot vinn vant zot, right? Bann gran, gran profesionel, et cetera, et cetera. Me kan il s'agit d'avoir de grenn, ena grenn ranpli ar ler. Hein? Finalman, misie Sidney Pierre pa pou demisione di Parti Travayis, pa pou kit Lalians di Sanzman, li pou al opere kouma enn backbencher di gouvernman. Get sa mo kamwad. Bizin kone ki ou pe fer, bizin kone ki ou anvi, right? Alor, li pa kone si li pou, lavenir pou rezerv li, si li kapav al form enn parti, enn lot parti, fini dir tou, kapav avek bann dimoun ki ena mem konviksion ki li, li kapav form enn group, li kapav, li kapav, li kapav, me li pa kapav pran enn desizion kot li bizin kit sa gouvernman la e al asiz dan lopozision. Dotan plis ki si li fer sa move la, li pa pou gagn mwins saler, so saler depite pou reste. Li a perdi saler junior minister, me li ava gagn so saler de depite. Lakestion e, ki li pou al fou kom backbencher di gouvernman? Alor, sett fwa la, ladernie fwa, li vot kont le National Pension Bill Act, la ki pou arive? Lefwa si li pou al poz kestion dan dernie ban deryer, dan trwaziem, Hein? E li pou al poz kestion bann minister. Ki kestion ki li pou al poze? Li pou al interoz Richard Duval lor tourism, so minis de titel kan li ti junior minister. Ki li pou al fer? Li pou al anbaras kouyon la. Hein? E se pe dir. Hein? Ki misie, kouma li apele, Sidney Pierre pou al fer? Pou al fer kouma tou sa bann backbencher existan la, hein, ki personn pa kone ni zot nom, ki sirkonskripsion zot ete, personn pa kone. Enn zour, nek tann dir, enn boug apel sipa ki ete, li ti depite dan parlman. Koumsa sa, misie Sidney Pierre. Hein? So de grin 10 kilo finn vinn de dizef lezar. Hein? Swa ou ena grin, swa ou pena. Hein? Pa kone, kapav arive dan le zour ki vinn, petet li kapav sanz davi, et cetera. Hein? Me li pou reste. Li pou inpe kouma Annabelle Savabaddy. Hein? Ki li, li si parey, ti pe kriye avan bidze, avan sa finance bill la, e ki apre, the ayes have it. Nou pou revinn lor li apre. Hein? Pou linstan, nou res lor misie Sidney Pierre. Anou swiv misie Sidney Pierre pou konn so next move. E si le ridicule ne tue pas, nou pou trouv li pe asize dan televizion kom backbencher. E si sa se trouv, li pou poz enn ta kestion ki pena ni rim ni bon sans, right? Enn tipe kouma Joanna Bérenger, right? Ek tou so bann kestion bidon, right? Ki pa fer nou avans pli lwin ki sa. Mo bien sagrin Joanna. Hein? Se pa parski ou poz kat, sink kestion dan enn seans parlimanter, hein, dan parlman, ki ou pe kas enn gran pake. Hein? To levid fer boukou tapaz. E se seki pe arive. Restons avec misie Sidney Pierre, depite de Rose-Hill, Stanley Rose-Hill. Hein? Anou get so bann move. E kan nou panse, hein, Roshi Bhadain avek Reform Party ti pe anonse, c'est sur cette pierre je bâtirai mon église. Anfin, li'nn tronpe, li pe fer Ayodhya. Hein? Ayodhya, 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 e seki ena dan Lenn la. Hein? Li pe fer enn gro tanp. Right? Li mank enn ros ladan, be li ti krwar li gagn enn gro ros solid avek de grenn ki li ti pou met dan so tanp. Right? Me pou lemoman, non. Right? Alor, nou atann, nou gete. Right? Kisannla ki pou al ramas Sidney Pierre la? Misie Bérenger, li'nn fini dir, wi, laport est ouverte pou Sidney Pierre si anvi vini. Me ki Sidney Pierre asiz akote Franco Quirin, divan Franco Quirin, akote Adrien Duval ek Joe Lesjongard, ki asiz dan soz Bérenger, oh be la, pitin, pa pou sanz nanye. Ant enn Paul Bérenger mie kom enn karp depi ki li laba, right? Enn Joanna Bérenger ki pe poz kestion bidon, right? E erezman ki ena sa de la, Joe Lesjongard avek Adrien Duval, ki pe tan bien ki mal, e pe sey kas enn gran pake laba. La osi, bann la finn tir zot manze, zot nepli whip de lopozision, zot nepli lider de lopozision, misie Joe Lesjongard, bann la pou sanze, pou met Chetan Baboolal. Donk, le temple de la démocratie pe vinn le tanp Ayodhya. Osi kler, sinp e net ki sa. Morisien pa pe observe, pa pe trouve. Nek pe get sangat, letan get konfigirasion kouma pe fer. Zot pa trouve ki pe arive? Anfin, pa tou Morisien, right? Bann seki pa dan kata 14, right? Kapav omwin trouv kler, right? Alor, sa ki pe arive la. Alor, misie Sidney Pierre pou vinn lapier sur laquelle Reform Party oubien misie Bérenger avek so FMP, right, pou batir zot legliz. Mo kamwad, si zame ou trouv enn legliz finn ekroule, right, je l'annonce. Anou veye, nou gete ki sa legliz zot pou konstrir la. Misie Sidney Pierre. Gro desepsion. Anfin, li bon ki levwal ki ena divan zot la tonbe. Hein? Vinn rakont nou sipa ki enn zanfan mizer, so papa ti, enn lot ankor. Apre Jugnauth, Ramgoolam, Shakeel Mohamed, e Duval, e konsor, ala enn lot ankor ki vinn rakont nou so papa. Ah, exkiz mwa, mo garson, me nou, on n'a rien à foutre. Et puisqu'on parle de graines, on n'a rien à branler. Hein? Anou get enn ti kou, Misie Sidney Pierre ki pou vinn rakont nou. Biento pou trouv li lor tou plato radio ki kapav ena, lakat la. Hein? Parey kouma nou trouv sa bann sanpiternel ki vinn lor sa bann radio la, regilierman, kouma dir, posion touse, hein, pou vinn rakont mem kouyonad, qu'il s'agit de la drogue, qu'il s'agit de la politique, qu'il s'agit de la police, qu'il s'agit de la sécurité sociale, ce sont les mêmes couillons qu'on revoit depuis 1 an et demi, 2 ans là. 20 mwa. Hein? Anou pou gagn enn fwa la, Sidney Pierre. Li pou vinn rakont nou tourism. Hein? Ki bizin fer, pa bizin fer rebranding, bizin fer sesi, fer sela. Mwa, mo pa enn exper dan tourism, mo kamarad, me seki to finn rakonte la, se pa enn nouvel pou mwa sa. Se le ABC du marketing. Hein? Pa bizin gagn gro gro diplom, mo pa bizin travay dan lix, mo pa ti bizin travay manager par la, direkter, right? Pou mo konn sa. Mo ferm lizie, mo ti pou fer sa kat stratezi ki to pe rakonte la. E rapel twa, sa stratezi ki to pe dir la. Avan twa, ti ena Simone, dire Serge Lebrasse. Anou get enn kou. Mo bien sagrin, Sidney Pierre. Mo tousel dimoun ti vini. 106 000 dimoun finn ekout sa video kot mo dir to ti ena grenn. Mo prezant mo eskiz a sa 106 000 dimoun la, right? Mo pa ti konpran, mo pa ti kone sipa so grenn ti ena ler ladan, kouma pike koumsa, li nek koule kouma, li koule kouma balon. Right? Zordi nou trouv vre grenn Sidney Pierre, an fin de kont, se de dizef lezar, inpe parey kouma tou seki finn vot sa National Pension Act la. Swiv. Swiv misie la. Hein? Nou swiv tou seki li pou fer. An atandan ke sa se dekant, bann la pou al an konze, money in the pocket, right? Lerla nou pou gete sipa li tranble, kouma li pe dir dan so konferans de pres, li ankor pe tranble, li sesi, li sela, patat kanba. Non, na rien a foutre. Anou pou gete enn kou tou seki to pou fer. Lerla nou pou kone ki ena deryer tousala. Hein? E mo pou dir twa, Sidney. Mo titway twa, parski to pli zenn ki mwa, samem tou. Right? Mwa dan to plas, mo'nn ale. Right? Mo montre ki mo grenn ti an asie. Right? Mo pa kapav al asiz dan backbencher, bling bling, asize, esey koz angle, e, kouma dir, obigadou, kouma dir, e, kouma apele la, labalerine du parlement la. To pa konn labalerine du parlement? Shakeel Mohamed danse, li tourn lot kote, li rezis pou met enn titi pou li danse. Hein? Alor, to pou al zwenn sa lekip la, la. To pou kraz enn gran angle, se tou seki to pou kapav fer. Anou swiv, nou gete. Nou vinn apre, zis apre, dan kelke zour, lor Annabelle Savabaddy. Enn lot spesimenn ankor. Bon, ekoute, faites des commentaires décents. Hein, pa lapenn de devenir agresif ou vilger. Be, partaze lavideo. Al retrouv sa 106 000 dimoun ki ti get so video avan la, right? E pou ki zot konpran ki grenn ki Sidney Pierre ti ena. Bon week-end e bonn semenn a tou lemonn.